Berapaan satu gorengannya? Ribuan. Sepo nyuruh orang aja buat ngerjain si Kubil. Lah, Mbah, kok mukanya hilang? Pokoknya gue yakin dia bakalan jadi milik gue. Kagak, abang mau kemana-mana. Ini Bang Kubil ya, ya bikin teh manis mah enak banget seger Bang. Bang Kubil kayaknya haus banget ini romannya. Set, ini teh manis rasanya begini amat ya? Gedek banget tuh sama si Kubil. Si Maimunah gue mau jodohin juga ngejar-ngejar si Maimunah mulu tuh. Romannya aus banget nih lah lu. Jadi tadi mesen, minum juga akhirnya. Pesenin, kabur orangnya. Mbah, Mbah. Ih, lah, si Mbah pakai BH juga Mbah. Orang. Allahumma barik lana fima rojakana wa qina hajabana. Woi, salah baca doa itu. Karena bohongin gua tuh ya. Biarin aja. Aduh. Hei, aduh. Bos mobil. Cuacanya bikin begini amat ya. Mendung. Ini begini, bikin orang lapar mulu nih. Bawaannya pengen ngopi aja. Berapaan satu gorengannya? Ribuan. Kecil, ibu satu aja deh. Banyak. Nggak usah pakai plaster, Mbak. Ya. Udah pedas nggak? Ada. Ada. Udah. Apa ini? Udah ini, Mbak. Ya. Tambahin satu. Waduh, semuanya baik banget. Makasih ya. Makasih ya. Ya. Sama. Baik banget sih, Mbak. Untuk siapa sih nih? Sini. Neng, mau kemana? Mana aja kayak Bang? Woi lah, jutek amat sih Neng. Neng, mau kemana sih emang? Buru-buru amat. Kenapa Bang? Ya nggak apa-apa sih. Sibuk aja Bang, abangnya nanya-nanya. Neng, buru-buru amat sih Neng. Ngapain sih Bang ikutin mulu ih? Yaelah, judes banget cewek, cakep-cakep. Ampun gua mah. Sayang lu cakep, lu jelek gua timpah lu. Aduh, coba aja bisa ketemu sama dia ngobrol gitu, enak kali ya. Bisa ketemu sama dia. Woi, ngapain lu? Ngelamun aja, jalan sambil muka di bawah. Emang ada duit yang jatuh? Kenapa sih lu? Mikirin apa emang lu? Tadi gua ketemu orang, cewek. Terus? Ya, cakep gitu orangnya dah. Di mana? Itu tuh di gang depan situ tuh. Ciri-cirinya gimana? Orangnya cantik, pada tinggi, pakai jilbab gitu. Cuman gua belum tahu namanya. Aduh, coba gua pikir dulu ya. Ah, lu mikir-mikir, emang lu bisa mikir, punya otak juga lu bisa mikir. Nah, punya lah, mau gua apaan? Nah, wes, kaget gua. Ah, PA lu. Gua aja lu udah kagetan lu. Gua sih ikut ketakutan lu. Untung aja gak jantungan lu. Ya lu sih, ah ada-ada aja Kalau lagi. cewek itu mah gua tahu. Yang bener lu. Dil, tahu gua itu mah. Namanya siapa emang? Nur Jamila. Nur Jamila. Iya. Oh, berarti yang waktu itu pernah tuh gue dikasih tahu Mila itu dia kali yang panggilan Mila dia itu. Iya itu anaknya si Nasir, lo tahu gak sih lo? Oh, Bang Nasir. Iya. Iya. Sering ngobrol. Op. Nanti nih gue ngomong nih. Ya silakan. Ngomong apa emangnya? Enggak, lu dari tadi gue perhatiin. Iya, kenapa sih? Muka lu rada kusut gitu. Iya bener nih, makanya gua mau tebak dulu lu sakit apa bagaimana. Rambut kuning-kuningan, gigi kuning, mata merah. Jangan-jangan lu mabok tai kali ya? Gini, kalau bacot lu kayak. Macem-macem aja lu. Kagak lah, gua biasa aja. Sekarang model tau ngetren kan. Butut. Kuning. Kunang kuning, kuning. Udah sekarang begini. Mendingan lu bantuin gua biar dapet dia. Gua tahu solusinya kalau lu pengen dapet dia mah. Bener lu. Lu ke dukun aja. Ntar gua kenalin sama dukun yang handal buat lu. Lu mau nggak? Ya mau, tapi jangan dukun lah. Ya, Yang lain gitu, selain dukun. Ah. zaman sekarang mah kalau bukan dukun apalagi. Lu mau ke dokter emang lu sakit. Juga sih bener kata lu. Nah, itu. Nah, lu tahu nggak itu? Iya. Si Mila itu banyak yang pada naksir sama dia. Ah, yang bener lu. Ye, orangnya ganteng-ganteng. Lu mah, gue liatin. Buset dari belakang muka pas-pasan begini. Wah, sialan lu pas-pasan dia kata. Makanya itu udah gue saranin. Lu nggak bakal menang lawan yang lain mah. Kalau lu nggak pakai cara itu. Mau nggak lu? Lu pikir dulu dah, gue tungguin. Gimana? Udah jangan pakai lama, mikir lu. Oke dah, kalau begitu dah. Berangkat kita nih. Oke, gua ketunjukin tempatnya. Yuk. Ayo dah. Oh, gua anterin dukun yang hebat buat lu. Ini lu mau kemana? Mau mana? Ini rumahnya. Udah tenang aja lu. Yuk, yuk, yuk. Wah, bener lu. Iya, ini rumahnya udah tenang aja lu. Mana? Itu rumahnya. Ini rumahnya. Bang, Ya, ada apa ini? simbahnya ada. Oh, Mbah emang dari mana? Sampean. Dari belakang, kampung sebelah. Oh, Mbah ada di dalam lagi semedi. Hah? Ada Lagi di dalam. semedi. Makanya saya hebatnya si Mbak ini Iya. semedi. Boleh saya panggil Mbak ya? Boleh, coba panggil aja di dalam ada. Boleh manggil apa gua? Udah lu aja lah. Udah berdua aja lah. Gua takut. Udah nggak usah takut. Ayo. Mbah. Mbah. Ini apaan ini? Lah, si Mbah pakai BH juga, Mbah. Punya selingkuhan gua ini. Punya selingkuhan juga dia. Banyak. Banyak. Udah taruh lah, Mbah. Apa ini pajang-pajang? Jadi begigi, Mbah. Begigi. Begigi, lulus sih. Begini. Iya. Lah, naik aja lah. Ngomongnya nggak enak. Masuk, masuk. Masuk sini. Wah, kayaknya mau dikasih makan kita. Masuk. Tuh makan tuh. Nah, begini, Mbah. Iya, begitu dah. Begitu, Nah, begini, Mbah. begitu, Nah, begini, Mbah. begitu, begitu, begitu. Busuk dah. Emang lu udah cerita apa belum? Belum. Satu cerita lah. Udah. Mbah udah tahu kedatangan lu ke sini. Pasti lu mau cewek kan? Ini, Mbah. Gua udah tahu, udah. Lah, lu tahu dari mana? Lah, Mbah, oh mukanya hilang. Lah, kirain mukanya hilang. Namanya juga dukun hebat. Gua nggak bakalan ngasih dukun yang sia-sia buat lu dah. Tunggu. Mbah kasih mustika. Hah? Tunggu bentar. Mustika buat cewek. Mustafa. Mustika budak. Oh, Don lu nggak berubah lo. Nih, sepasang nih. Ini buat cewek. Nanti lu celupin nih 3 kali ke air minumnya. Lah. Itu kayak mainan bocah. Itu namanya dukun hebat. Saing hebatnya kan sekarang lagi viral masa cupang. Iya, kayak mirip kayak ikan cupang ya. Iya. Cuman kayak ikan cupang kembung ini. Ini cupang udah belum jadi, udah bakal hamil lah. Celupin tuh. Cewek gitu demen. Pasti langsung kelepak-kelepak tuh. Waduh, mabok. Eleng. Kayak ikan di kertas. Wah gitu. Iya, benar itu benar. Waduh, ini sebenarnya dukun gimana sih? Udah pokoknya lu jalanin aja perintah dukun Jalanin. lah. Ntar lu akan ketemu hasilnya. Sekarang lu lihat. Mustika apa mainan bocah? Ini bukan permainan biasa. Ini permainan tapi hasilnya mustika. Gitu maksudnya Simba. Lu ngerti nggak? Tuh, bingung gua jadinya. Ah. Yaudah, Mbah. Saya bawa pulang ya, Mbah. Makasih ya, Mbah. Ayo kita pulang. Udah ayolah. Tunggu dulu. Apaan lagi, Mbah? Bungkusnya mana? Oh, ini, Mbah. Pulang-pulang aja lo. Ini kan? Bungkus. Lah ini. Itu mah bukan bungkus. Oh. Atau Mbah mengerti polusi apa. Berapa ya ngomong-ngomong ya? Mbah mah nggak pakai ditarifin. Oh, nggak pakai tarif, Mbah. Iya. Lagian si Mbah pakai tarif. Seikhlasnya aja Mbah mah. Ya kalau pakai tarif emang si Mbah angkot. Kayak Jaklingko aja si Mbah. Bisa aja lu Bil lah. Udah lu kasih lah buru-buru lah. Saja semua dah ya. Ya udah. Ini Mbah, maaf. Eh, ketinggalan nih Mbah, satu lagi Mbah. Lumayan buat kerokan. Eh buset. Ada apa ya Mbah? Mentang-mentang seikhlasnya lo. Bener-bener dah, gue dikasih segini nih, recehan. Itu tadi boleh parkir di depan, Mbah. Udah, Mbak, terima aja dulu. Ntar kalau udah ada hasilnya, aneh kasih lagi. Oh iya Mbah, bener tuh. Ah, lu. Udah lah. Ayo Bil lah. Ini lu bawa nih. Iya. Ya lu yang masuknya masalah lu yang bawa. Gua udah anterin masih minta membawa. Udah lah. Mbak, balik dulu ya. Iya. Ah, lu sih. Duit gua habis tuh. Lah, itu si Mila. Ini Neng, rumahnya kayaknya lu haus banget ya. Oh iya, Nona pesan aja. Baik, Pak. Iya. Pak, iya. Ini kesempatan gua nih buat nyelupin mustika dari dukun tadi ke minuman dia. Bang Kubil dari mana Bang? Iya. Ngomong-ngomong Bang. Enggak. Yaelah, Bang. Dari depan. Oh, baru kelihatan Bang. Iya. Ngapain ini? Aus. Es Bang ya? Boleh. Yang seger ya? Iya Bang, tenang aja Bang. Bang Kubil mah ya elah. Lah iya. Bang, Bang Kubil dari mana sih rumahnya baru kelihatan? Kan ayah kangen banget ini Bang. Kenapa sih Bang baru kelihatan? Hah? Baru kelihatan abang kemana aja ya? Kagak, abang nggak kemana-mana. Saya kangen banget sih sama Bang Kubil ini rumahnya. Kemana aja ya? Saya kagak ngongok-ngongok warung ayah. Emang kemana aja Bang Kubil? Tunggu Bang Kubil ya. Ya elahnya bikin teh manis mah enak banget seger Bang. Bang Kubil kayaknya haus banget ini romannya. Set dah, Bang Kubil mah kan kebiasaan kalau mesen. Ya main kabur aja. Kemana sih? Ngomong-ngomong nih orang udah dibikinin es teh manis. Siapa yang telepon? Mana ya? Es udah dibikinin. Halo? Mana ya? Gua lagi di kebun. Lagi disuruh metik daun pisang. Tungguin gua di situ. Ntar gua balik lagi. Ngomong-ngomong ini es si Mila udah gua gulain belum ya? Romannya kayaknya gua belum gulain ini es. Gua cobain dah. Oh, yaudah dah. Ntar gua bawain sekalian ya. Set, ini teh manis rasanya begini amat ya. Perasaan gua rasanya aneh amat ya gua bikin teh manis ini. Rasanya manis kagak, pahit kagak. Anyir begini ya romannya ya. Rasanya ya teh manis ya. Tambahin gula dah. Ya ilah, siapa sih yang naruh tembok di sini? Gak tahu gua mau lewat, gua berdiri di sini nih tembok. Gak ah, tumpahkan tuh es. Ya elah, mana es si Mila, gua bikin lagi deh itu mah jadinya es. Ngorangi kamar mandi sih lama banget esnya sampai tumpah. Pak, ini es saya, Pak. Bukan, dulu Mila nih, mak bikinin lagi nih ya. Dari mana aja lama banget. Gitu. Ya udah, ntar gua kesana juga, sekalian gua bawain. Mana po es saya, Po? Iya, nih emang lu lama banget ke kamar mandi, Mila. Biasa, Po, panggilan alam. Mana, Po? Ini betul, Iya, Pak. Iya. Oke, beres. Rumahnya aus banget, Mila, lu. Dari kamar mandi. Tadi mesen Dia minum juga akhirnya. Pesenin kabur orangnya. Emang nggak liat Bang Kubil Mila tadi. Akhirnya diminum juga sama dia. Nih. Mana tahu Bang Kubil ya? Aduh. Dari tadi ditungguin di es, pesen es. Yang bikinin ya kabur orangnya. Si Kubil mah kebiasaan dia mah emang. Bang Kubil mah mentang-mentang aja cinta banget sama Bang Kubil, bikinin es dia kabur. Kok, emang Bang Kubil siapa kok? Emang gak kenal, Bang Kubil itu udah demenan gua. Jangan kenal dah. Dia ini lagi. Emang apa sih, Po? Set, ini biasa, demenan gua, Bang Kubil mah. Ya udah, Po lah. Saya mau ke sana dulu ya. Iya. Iya. Kasih ya, Po. Iya. Mau mana tuh? Mau pulang kali dia ya? Yes. Akhirnya minuman dibawa sama dia. Pasti udah diminum tuh sama dia tuh. Ah, semoga aja dia ntar langsung. Gurih. Ih, gak dapet gua. Gurih. Bang Kubil bener-bener dah. Besok-besok mah kalau dia mesen, gua bikinin. Nggak es apa cair, kagak nongol-nongol. Emang dasar si Kubil. Tinggal aja gua demen, gua cinta. Kalau kagak mah, ah.